Nading, a zat nading gel sa ming ci maw, tua bel man sa mah mai. A cih nopna tua ka kheuna pen, bang deihna ka hi, ang gen ka hiam ci. Sumpi pen a dal golte kikhia ngam lo in a, a dal neu vive kikhia in a. Tua pen, a dal golte pen i lei ding pen ngaihsunsun i ciang a, khia mawk leng i lei ding kipel mawk lei ciang khia ngam lo in a. Mailam hunte a bang i phawk ding deih ka hiam cih leh, a dal golte i gel lai in a, sumpi zong a dal golte biakinn zong khiat ding in a, gel kholsa nei le cih tua i phawksak hi uh. Tua takte khat, pawl sungah sawma khat piakna ang gen leuleu ni. Sawma khat pen pawlkhatte citak mahmah in a, 30 a ngah le bek thum pia, 10 a ngah le bek khat pia. Tua pan hi kiu hi. Sumpi khiatnate khawng en le hang, 191, 192 ci dan khawng a, a kiat a, a citak mahmah sawma khat pia pawlkhat om hi. Pawlkhat leuleu piak loh kisek leuleu pawlkhat om ahi ve. Sawma khat khawng khiat ngei lo khawng kisek zaw. Khiat dia don nawn lo. Kongman bang kikhawm sese. Om thei mawk ei pawl sungah. Tuate pawlkhatte leuleu bang ci. Sawma khat pia in a, amah hoihsak zah pia leuleu. Tua om zel vaw. Nupi khat tawh ka kiho, nupi khat in bang ci hiam cih leh, tukum ka buh bung 200 le bung 50 pha in a, sehsuah bung nga khia ning ei, ci lian mawk ei. A man dia tua. Amah hoihsak zah khia ziau hi. Pawlkhat ten bek bung 30 nen bung khat khia ziau. Ci dan pen pawlkhat om thei mawk ei. Nam thum in sawma khat khiat dan pen pawl sungah kiom hi. Tua lai-ah kongman a khia a, ahi tilte a citakte bel, tuate bel Topa deihna, Pasian thupha sang ding hi. Khiat loh kisek a i om khak zenzen le a lauhuaina Lai Siangtho tungtawn tawm khat hong gen leng, hong gen leng. Topa in a sawma khatte kei a hi ci ngian mawk ahi. Mi khat peuh in sawma, mi khat peuh in Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam, kilawm lo hi napi in a note nong guksak uh. Bang guksak ka hiam na ci uh hi, sawma khat le biakpiaknate nong guksak uh hi ci. Awlen tu sungah gutate vantung gam tung lo ding ci lai. Milim biate cih khawng vantung gam sung lut lo dingte gualsuk ding dek ahi. Tua lai gutate pah lai. Sawma khat le piak lote Pasian na kiguksak hi na. Tua dan a i om mawk le pen i kha nuntakna pen khamuanhuai lo hi ci-in phawksak ei. Tuate ei ut zahzah, ei hoihsak zahzah piak leuleu pen a hoih lohna hong gen leuleu ni. Pasian in tua dan deih lo hi. Denai Lai Siangtho simna nen leu cin, nen kik leu cin. Peter in a Ananias le Sapphira te nupa i gamtatna hi. A lo zuak man uh pen nungzuite kiangah a vekin ap lo in a, ama hoihsak zah khat ap. A nupa in sih lo hi. Peter in bang ci, mite khem na hi kei a, Pasian khem na hi ci ziau lo hi. Cihnopna, ei hoihsak zahzah pen Topa in deih het lo hi cih pen i phawk ding thupi sa hi. Malakhi sungah Pasian bang ci hiam cih leh, ka biakinn sungah an om theih, an tampi om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un ci hi. Na hoihsak zah paipih un ci lo hi. Mate, na hoihsak zah ci lo, a kimin hong paipih un ci tektek hi. A kimin i pai kei, i paipih kei a, sawma khat piak lo khawng i kisek mawk le bel i kha nuntakna dingin a khamuanhuai lo, lungmuanhuai lo hi cih pen Lai Siangtho tungtawn i phawk ding thupi sa hi. Tuate piakkhiatna tawh kisai leuleu khat, tawm khat gen leng, lawmte tawh kiho leuleu kai. I pawlpi pen piakkhiatna hat kei lo mahmah in a, pawl dangte hat mahmah bawl lo ka cih leh, i pawlpite pen a nei om lo hi ven ci leuleu. A nei om sam bawl, a hau zong om bawl ka cih leh, tua haute a cil teng hau ahi cia ci leuleu. Zong man kawikawi sel mah. Bangbang level piakkhiatna bel hau man zawn man teng kisai, phal man teng kisai zaw hi cih pen phawk ding thupi sa. Piakkhiatna a hat lo i cihte pen piakkhiatna i thupha pen kitel lo. A piakkhiate in piakhia nuamnuam, piakkhiatna i manphatna tel tekte le piakhia nuam hi. Khuavel teuh, lungdamte bang ci hiam cih leh, lungdam bawl cianga an vak ding, biakinn sungah kikum hi ci. Tukum lungdam bawl kuan vak ding ci-in khat pan kei ci-in khut lam pah hi ci. Tuate khat le in lam leuleu, 5 le 6 bang pha hi ci. Tua lakah a masa penpen in ngah kha lo. A ngah kha lo tak ciangin khasia in ah, tua lungdam pawi sagawhna pai nuam lo hi ci zen ai. A lawmten zolzol zolzol in ah tuate paisa. Bang hangin amah tua zah khasia hiam cih leh, aman vak kha lo hi ciangin a thupha tang ding ci aman pen tua la na lai ciangin a na khasia zo hi. A piakkhiatna in thupha a om dan maw. A piakhiate pen thupha kisang hi cih pen aman mu lua. Piakkhiat kei leh pen a thupha ding pen koi lam pana hong pai dinga, bang lam ding tawh ni hiam cih pen kimu khol lo in ah, an bau leng tua zah bei dinga ci-in a bei ding teng kimu khol zaw ciangin a piakhia ngam lo zaw. Tua ciangin piakhia semsem leng Pasian thupha tampi kisang semsem ding hi ci. Tua bang in ah zakna tungtawnin Topa'n a telsiam ding le a nuntakpih theih dingin ah a thakin thupha hong pia ta hen. Amen.